Merci d'être venu à nou konferans de pres ki mwa ek mo koleg, le minis de la Sante, nou dir nou fer li ansam parski boukou kiksoz pe ekrir, boukou kiksoz ki or kontex, e li bon ki zordi nou toulede ansam e pou amenn kelke zeklersisman e sirtou disip tou bann dout ki malerezman pe met dan latet dimoun. Samdi, efektivman, nou ti kapav fer li konzwintman, me mwa, mo ti ena la grann reynion avek le, ki ti tir par le vis-Premie Minis, Lonorab Husnoo, parski nou ti bizin diskit lor pri ki pou fixe a lokazion de lafet Eid ul-Adha ki pe vini biento. Malerezman, la reynion finn dir pli lontan ki nou ti espere, e se la rezon pou lakel, be, mo koleg o nivo de la sante finn donn bann explikasion. Me malgre sa, nou trouve ki kontigne, kontigne dan zournal. E zordi, nou dir, nou pou fer enn konferans de pres konzwin, parski, kouma nou dir li, le gouvernman travay an ekip. Ki enn fer li, ki lot fer li, alafin, nou bizin trouv rezilta. Mo ti anvi, premierman, sitie le kontex de COVID-19. Kan nou finn gagn le premie ka a Moris le 18 mars, zot pou dakor avek mwa ki lemond antie ti pe pas par enn moman difisil. E personn nete alabri, ti ena bann gran pei ki finn fini koumans et afekte. E Moris, malerezman, nou finn gagn trwa premie ka le 18 mars, e lasitiasion, nou finn bizin pran bann aksion ki bizin. Ou kone, lemond antie ti pe soufer. Lemond antie ti bizin medikaman. Lemond antie ti bizin bann mas. Lemond antie ti bizin bann PPEs. Me se enn sinp lalwa ekonomik sa, demand and supply. Kan lademann pe ogmante, kan lof pe ogmante, be tou kiksoz monte. E nou pa finn zis trouv sa. Nou finn trouv bann gran pei ki finn debark dan bann pei ki pe kapav supply, aste prodwi lor tarmak. Nou finn trouve Lafrans, so prodwi vande lor tarmak. Lezetazini inn al aste prodwi. Me kan bann gran pei pe demann par santenn de milion, e enn ti pei kouma Moris, me ki nou demann pou ete nou kan nou pe demann kelke milion de mas e de PPEs? Me nou ti ena enn priorite. Nou priorite, sete kwa? Sete protez nou bann frontliners. Tou sa bann infirmie, tou sa bann ners, tou sa bann dokter, tou sa bann dimoun ki travay dan lopital, tou bann dimoun ki ti lor sime, lapolis, ti bizin donn zot bann ekipman neseser pou ki zot kapav protez zot mem, parski nou kone lamaladi ti pe repandi inpe partou dan bann kominote. Ou imazinn ou, si enn dimoun dan sa bann frontliners la ti afekte dan enn lopital, ki ti pou leka azordi a Moris? Ki ti pou reaksion di piblik? Ki ti pou zot reaksion? Zot ti pou dir, "Ah, gouvernman pa'nn fer neseser, pa'nn protez nou bann dimoun." Me ti bizin pran bann desizion rapid e sirtou trouv bann fourniser pou ki nou kapav amenn bann ekipman, bann mas de proteksion neseser pou protez sa bann dimoun la. E zordi, nou fier kan nou get rezilta. Kan zordi nou pe kapav marse libreman lor sime. Kan zordi dimoun pe kapav al laplaz. Kan zordi dimoun pe kapav al sinema. Kan dimoun pe kapav al shopping. Kan ena bann gran pei zordi mem ki nou trouve la, Sid Afrik lockdown. Me par de bann mezir ki nou finn pran. Me fode pa ki nou trouv enn sel ti zafer, nou pa tro get le gro travay ki finn fer, trouv enn ti zafer kre enn polemik lor la. Le gouvernman finn servi direktiv nimero 44 de Procurement Policy Office pou aste tou bann lekipman, tou bann marsandiz. E lor la li kler, Public Procurement Office inn dir kler ki bann public body, bann minister kapav procure sou emergency procurement dan bann period de emergency. Sete sa le ka. E kouma le minis finn dir li lasemenn dernier, samdi dernie, ki finn ouver laport a tou dimoun. Parski, premierman, se bann fourniser ki ena kontak deor, ki ena zot azan deor, ki kapav swiv lamarsandiz ziska ki ariv dan lepor pou li et exporte, ziska li pas tou so bann tes de kalite pou li kapav exporte. Mo finn dir li oparavan, nou finn trouv bann ka de tarmac buying. Nou finn osi trouv bann ka kot avion, nou swiv sa, nou. Kamion pe met lake 3, 4 zour devan airport zis pou kapav rant alinteryer, pou li kapav livre so marsandiz e li bizin pas tou bann kontrol ladwann. Kifer li bizin pas kontrol ladwann? Pou gete si se bann prodwi de kalite. Sa osi ti ena. E nou finn gagn bann avion ki finn ateri, ou kone, premierman, kan nou gagn marsandiz la, kan nou kone marsandiz pou rant dan airport tel dat, premierman, tou bann airport ti ferme. Pa ti ena avion ti pe fer le va-et-vient. Li pa ti enn sitiasion lozistik normal. Li fasil dir, "Ah, nou aste isi, nou aste laba." Me sa ler la, pa ti ena avion, pa ti ena bato, ti ena excessive de buying dan bann pei fourniser, Lasinn prinsipalman. Me bann avion ki pa ti pe ale, e nou, kan nou fini pas nou komann, kan bann marsandiz nou kone pe rant dan airport tel dat, nou bizin aranz avek Air Mauritius, e li, li rod bann landing rights. Li rod bann landing rights, e si li rat so landing rights, li pa pou gagn aterir lelandime. Alor, tou sa koordinasion la ti bizin fer o milimet. E la, mo bizin dir, nou solisit bann anbasader, parski ti ena kamion ti pe res bloke andeor airport, ki pa ti pe kapav rant alinteryer. E tousala finn bizin met an plas, bann ofisie o nivo Minister Lasante, o nivo mo minister, o nivo STC, finn fer enn travay enorm pou kapav aseminn maximum marsandiz san mwin de difikilte. Nou finn gagn avion de Air Canada ki finn aterir, ki pa finn gagn marsandiz, finn redekole. Ou imazinn ou ki kou sa ti pou kout nou, si nou avion ti ale e retourne vid? Tousala se bann kou ki nou finn pran an konsiderasion. Me STC finn rant an ze parski enn parti gouvernman ti pe aste o nivo Minister Lasante, enn parti nou, nou'nn aste o nivo Minister Komers, enn parti STC inn aste pou le kont di gouvernman, parski ti bizin fer bann peyman e sirtou swivi o pli vit. La, mo trouv zot sorti dan lapres dir ki direkter zeneral STC, so bofrer, finn gagn kontra. Les mo dir li. A okenn moman, STC finn donn so bofrer kontra. Nou met li kler. So konpagni pa finn supply STC, STC zame finn pey li, STC zame finn pas komann avek li. E si oka ou sa osi ti leka, li ti ena zis pou deklar so lintere, me li pa'nn fer li. Li pa finn prokir, li pa finn vann ditou avek STC, ni STC finn pey li. Sa ki'nn fer, li'nn fer de shipment, se atraver le minister konserne. Samem. Marsandiz finn vini, marsandiz finn livre, marsandiz finn o norm. Sa se enn. Deziem zafer, mo ti pou dir. Nou tou kone, dan bann pei ki ti pe supply, finn ena boukou de bann ban o nivo lexportasion. Ki bannla ti pe anpes bann marsandiz sorti. Me tousala, si pa ti ena enn travay dekip, si le Covid Committee pa ti sieze toulezour, sou le leadership di Premie Minis, eski ou krwar nou ti pou kapav tackle sa bann problem la? E fode pa nou bliye osi, ti ena enn lepok ki mwa, ki le minis Jagutpal, ki le Premie Minis, ki bann lezot manm di Covid Committee, nou ti konfine alamezon. Nou ti an oto-izolasion. Nou finn bizin travay depi lor telefonn, me sa nanpes ki nou finn fer nou travay pou ki bann ekipman rantre e nou finn fer le swivi pou ki tou sa bann marsandiz la ariv kot li bizin arive. E se gras a sa zordi ki nou finn kapav ariv dan sitiasion ki nou ete, ki nou popilasion inn et proteze. Mo pou donn zot enn lot lexanp. Nou ti aste bann masinn pou fer tes aletranze. Mo pa pou dir zot ki pei, mo pa pou dir zot ki konpagni. Kan nou fini aste tou, Lamerik vini aste tou masinn dan lizinn la. Nou finn bizin diskite, koz avek le regional office ki trouv a Sidafrik pou resi gagn enn masinn avek li antretan. E la osi nou gagn enn avion ki ti pe sorti Maldiv, ki par koinsidans, ou mo pou dir par sans, ki ti bizin aterir Moris, ki ti pe al Sidafrik pou met lesans, e nou dimann zot, le minis des Affaires étrangères la, demann zot eski zot kapav anbark sa masinn depi Sidafrik la, pou nou kapav fer nou bann PCR test. Tousala finn bizin fer. Kan vaksin finn vini depi Lafrans, kan pa ti ena okenn avion ti pe vinn Moris, nou finn bizin avoy Dornier. al stand-by lor tarmak La Réunion. Kouma vaksin la debarke, pou kapav anbark li lor Dornier pou vinn Moris. E nou ti ena tousala ki nou ti ena. La chaîne du froid à respecter. Mem pou bann swab, nou ti ena enn chaîne du froid à respecter. Mem pou bann tes. Kan marsandiz la pe sorti dan enn lot landrwa, pe vinn dan laeropor, bizin make sure ki li pe rant dan sanm frwad, ki li pe rant dan avion aler, ki kan li debarke, si li gard so lasenn di frwa, li ariv kot bizin arive. Tousala inn bizin fer. Tousala inn bizin fer pou ki nou gagn bann bon tes e pou ki nou kapav protez nou popilasion. Me, sa mo dir, fode pa zordi zour, nou vinn fer li, nou vinn fer krwar ki se ti enn konzonktir normal, ti kapav aste li normalman, me pa finn fer li. Tou dimoun, nou tou kone isi, tou zournalis ki la prezan, zot mem, zot pa finn travay dan bann kondision ki zot abitie travay. Se ti bann kondision konpletman diferan. Se bann kondision ki nou mem, nou pa ti krwar a okenn moman ki nou ti pou viv sa bann peryod la. Ki se bann kondision ki a okenn moman nou ti pou krwar ki avion pa pou aterir dan Moris, ki avion pa pou aterir dan bann pei etranze. Me kan mo trouv lopozision tape, be zot tap lor de konpagni, be finn ena enn trantenn de fourniser. Ladan parmi pros de lopozision, be sa ki fer zot pa tap lor sa bann konpagni la? Sa ki fer zot pa dir, be tel konpagni inn gagne, be sa li pros ek mwa sa? Nou pa'nn get dimoun, nou'nn get konpagni ki kapav fourni, konpagni ki kapav amenn marsandiz la, ek sirtou bann marsandiz ki o norm. Sete sa inportan. Kantite zot ki kapav fourni, nou'nn amene. Parski fode pa nou bliye, Covid pa deryer nou. Covid ankor pe miltipliye atraver lemond. Bann gran, gran pei ankor pe soufer. Bann gran, gran pei ankor pe aste. Me si nou pa ti ena nou maximum de mask, de PPEs, la dan nou store, ouswa ki nou kapav konbat dan lemwa ki pe vini, be ki nou ti pou fer apre? Nou finn trouv bann pei, bann gran, gran pei, bann zean, kot bann la pe servi PPEs, pe relave, pe remete. Nou'nn trouv foto lor Facebook, nou'nn riye, bann la pe met bin bag. Nou'nn trouve tousala. Nou pa kapav fer vandire nou pa'nn trouv tousala. Vandire ti enn kontex normal. Tou zafer ti korek. Alor, minis Jagutpal, minis Sawmynaden, inn fer bann manigans pou kapav fer kiksoz vini. Nou'nn travay kouma enn lekip. Nou'nn travay kouma enn lekip pou protez sa popilasion la. Parski nou osi, nou fami ti an ze. Nou osi, nou lavi ti an danze. Nou osi, nou ti ena risk atrap maladi la. Alor, li ti inportan ki nou protez tou nou bann frontliners e tou bann dimoun ki vinn apre. Krwar kan nou desid pou reouver sipermarse, me si nou pa ti ena ase mask sur le marché, si nou pa ti ena ase lekipman, eski nou ti pou kapav ouver sipermarse? Eski nou ti pou kapav kontign fourni lapopilasion? Sa bann dimoun ki travay dan wholesale la, sa bann dimoun ki travay dan distribision la, sa bann dimoun ki ti pe al distribie gaz la. Boukou dimoun pa ti pe rod travay. Me kan zot trouv ki nou'nn amenn lekipman neseser, kan zot finn gagn lekipman neseser, zot finn santi zot rasire. Zot finn santi zot rasire lerla ki zot finn al travay. Me tousala, se bann mezir ki le gouvernman finn pran pou lapopilasion. Alor, li pa korek let zet labou lor dimoun, let dir direkter zeneral de STC. Li pena okenn rezon det la, li. Li ti enn gran profesionel aletranze. Apre, zot dir lexode des Mauriciens. Kouma mo redir li, li ti ena zis pou deklar so lintere, STC ti pou kapav aste ek li. Me li finn, erezman, mo dir, kapav, mo pa kone, ki li finn fourni le fourniser a lasante ek o minister pou kapav aste sa bann lekipman. Me li kler zordi, ki zordi zour, le gouvernman finn fer tou de son mie pou protez lapopilasion. Nou ti'nn dir li toultan. Lobzektif di Premie Minis, sete kwa? Protez so pep. E zordi, le rezilta son la. Mo bizin salie le travay ki mo koleg inn fer o nivo de lasante. Pa ti enn travay fasil, sa. Pa ti enn travay fasil pou konvink bann dokter, pou konvink bann ners, pou konvink bann infirmie, zot fami otour de zot. Me si pa ti donn zot lekipman neseser, eski sa bann dimoun la ti pou al travay? Mo krwar zordi, li kler, nou finn pran aksion ki bizin, le gouvernman finn fer travay ki bizin pou ki nou kapav evit le problem, nou pa ti pou ariv enn dese par fami kom sete l'OMS, mem l'OMS ti koumans dir sa, ki pou ariv sa bann ka la, kot nou ti pou ariv X nomb de ka. Mo krwar konbien ka ti dir? 7000 ka? Wi. 7000 ka. Nou resi kontenir sa 332 ka apepre. Me tousala se bann desizion ki'nn pran pou ki lapopilasion et rasire, pou ki lapopilasion et proteze. Sete sa, ek mwa mo redir li, le konjonktir internasional ete konpletman diferan. Fode pa nou fer bann komanter ou bann zizman, nou pran li dan enn kontex normal. Sete enn kontex konpletman diferan, e se a la swit de sa, vwala, ki nou ena pou dir kouma nou finn fer le travay e kouma travay la finn fer, e ki lintere, e kifer nou finn fer li dan sa direksion la. Ok? Mo ekout zot. Selon bann dokiman ki finn depoze parlman, pack and blister finn et peye atraver la STC 476 milion de roupi pou ventilators, pou mask, pou bann PPEs. Kan prosedir la finn koumanse o nivo STC, pou ki le 4, le 3 avril, li pe pey pack and blister? Be, prosedir koumans toutswit. Kouma pack and blister vinn lor Prosedir vinn toutswit. Nou ti ena enn komite, e kan nou pe gagn, mo pe dir ou, bann reket, kan nou pe gagn bann of, nou pe pran lof ki korek, e nou pe aste. Eski ou pe dir nou se pack and blister ki vinn ver la STC? Wi, non, mo redir ou, ti ena enn komite, STC inn zis swiv sa ki nou donn li, li aste sa ki bizin aste. Kouma, zisteman, lakestion e kouma pack and blister vinn Me parey kouma le 30 konpagni. Parey kouma le 30 konpagni. Me ki sa ve dir? Be le 30 konpagni inn avoy zot reket. Li ti enn konpagni internasional ki inn avoy so reket, nou proses. Eski zot okouran sa moman la ki pack and blister li fer fas a bann alegasion de frod fiskal? Ou kone, nou pa la dan enn komite an peryod de kriz, nou pe al tcheke ki X, Y, Z pe fer, nou aste, marsandiz inn vini. Nou res zis le 50 ventilators pou rantre. Non, nou pa'nn aste zis ventilators ek li. Se enn bout. Le ventilators pe rantre la. Ti bizin fer. Inn fer le peyman. Monsieur Jayapal, justement, nou pas par emergency procurement. Comment se fait-il ki enn parti des équipements pa ankor arive? Bon, mo fer resorti la. Alor, zot konn bien ki samdi, wi, mo ti fer enn konferans de pres, mo ti explik preske tou zafer, ena bann kestion ki pe repoze, mo ti deza finn explike. Alor la, mo prezan isi pou donn informasion adisionel, parski nou finn gete dan wikenn, ki pe pase pandan le wikenn, osi bien ki bann kiksoz ki nou pe dir ki ant Minister de la Sante e Minister Komers, nou ena bann pwin diverzan, nou pe pas labal. Se pa toutafe sa. Alor, mo redir ankor enn kout ki nou ankor dan enn sitiasion Covid, nou pa bliye ki pe pase a La Réunion, mo krwar zot tou kone. Nou konn bien ki pe pase an Sid Afrik avek Madagaskar. La, ou kestion, se ki, poz mwa enn kestion la. Oui, donc comment se fait-il, alors que nou pas par emergency procurement, ki ena enn parti des équipements ki pa ankor arive? Non, ouais. Get sa. Alor, sa, mo explik ou. Non, sa li sinp la. Mo redir li, la lozistik ki zordi pe atraver lemond, mem mo dir DHL pa pe travay kouma bizin. Alor, ena bann retar o nivo lozistik. Finn ena enn ti retar, zis enn sel item finn gagn retar e mintnan pe konfirme parski nou ti bizin bann additional, bann zafer pou azout lor la. Mo ti explik sa avan samdi dernie, sirtou pe koz lor ventilators. Mo ti explike bien ki a Moris konbien ventilators nou ena, ki kantite backup nou ena, kifer nou aste ventilators, ki nou worst scenario nou ti pe atann, e kan nou pas komann, se premie komann ki nou ti pase avek lakonpagni Sinopharm, Sinopharm ki finn dir nou ki li pa pou kapav livre nou. Nou pa bliye, enn ventilators kan ou aste, fode nou servi li pandan enn dire. Se pa mask, se pa PPE ki nou pou aste, enn fwa nou aste, li dan poubel. Se dezane nou bizin servi sa. Kan ou aste enn ventilators, ou bizin fer sir ki bann akseswar servi ek ventilators la, ou li disponib, ou pou kapav servi li. Deziem zafer, nou bizin get so maintenance, parski enn ventilators, ena enn maintenance ki bizin fer. Kan nou get tou sa la, lerla nou finn desid aste ventilators. De le debi, Sa konpagni ki pou livre nou, li fini dir nou, pena enn ventilators lor marse pou ou gagne. Apre, mem ziska prezan la. Nou pa'nn aste zis avek li. Wi. Mem la deziem konpagni ki Ducray-Lenoir, li'nn livre zis kat ziska zordi, lor 10 ki nou'nn aste. Vwala. Parski nou, ti ena, pa bliye nou ena bann pei ki finn bann exportasion de ventilators. E ki lor marse mem la, ou al rod ventilators, pena. Alor, ti bizin fer avek le mwayin, avek le fourniser ki ti ena. Epi mo ti dir osi ki ventilators, kan nou pe aste, nou bizin get nou stok ventilators ki nou ena dan bann diferan lopital. Nou ena apepre enn santenn de ventilators. Parmi sa bann ventilators, ena pli boukou inn fini pas 10 an. Ek ena enn lifetime ek enn ventilators. Ki vedir, zordi, demin, nou ti pou ariv enn letan, nou ti pou reangaz nou dan aste ventilators. E vi lasitiasion ki nou pa kone ki pou arive pandan le 6 prosin mwa, anmemtan, tousala fer fit, tousala fer ki nou ti bizin, nou fini aste bann ventilators la, koumsa li la. Me sa pa vedir ki kan nou koumans pas komann ventilators, li pa ti kouma mask e kouma PPE ki nou ti bizin li o zour o landime. Sa, mo krwar mo ti explik zot bien le samdi. Me nou rebondir lor kestion mo koleg, misie. Eski nou ena enn time frame kan sa bann prodwi la pou rant Moris, eski nou kone, parski le peyman fini fer, eski nou ena enn time frame? Mo redir ou li, li pa enn kontex ekonomik normal. Li pa enn kontex de prodiksion normal. Li pa enn kontex kot la lozistik e normal. Li pa enn kontex kot ena avion pe vini toulezour. Li pa enn kontex kot ena bato pe vini toulezour. Li pa enn kontex kot laba an Chine ou ninport ki pei ki li sorti, ena lozistik ki an plas, ki kapav fer tou toutswit kouma nou ti pe fer li dan lepase. Li konpletman diferan e lemond pe kontign afekte, lademann pe kontign grandi. Ena pei pe dispoze pou pey plis, sa. Tousala ena. Tousala nou bizin pran an konsiderasion. Li pa enn kontex toutafe normal. Eski zot satisfe avek pri ki'nn peye pou bann lekipman? Mo redir ou li, wi, nou satisfe parski, mo redir ou, nou dan enn kontex ekonomik. Lof e lademann e konpletman, ki sanz tou. Tou le done sanze. Me a se moman la, ninport ki konpagni ki vinn anver zot, zot aksepte? Wi, nou analize, nou aksepte. Me mo fini dir ou li, ti ena enn komite, tousala inn fini donn, inn donn so lof. Ti ena enn apel dof internasional. Pena enn apel dof, ti ena enn direct procurement, li'nn vini. Mo pa kapav dir ou, se pa ena, mo krwar zot mem zot dir li pena okenn soz lokal, azan lokal. Se enn, inn aste direk avek li. Li'nn avoy enn bon parti so bann lekipman, le dernie ariv. Le dernie sort dan lot pei. Mo rerapel ou, samdi petet mo ti dir sa, ki tou nou bann regular suppliers, mo kapav nom bann non, ki nou ti anvoy fax, tousa, alepok ki nou ti bizin. Tou bann kiksoz ki nou ti bizin, konsernan mask, konsernan PPE, Gami, IBL Limited, Link Pharmacy, Planet Pharmacy, Hyperpharm, Kamal Trading, Pharmacie Nouvelle, ena ankor Advanced Health Care Limited, Alcosol Limited, Ducray-Lenoir, Mim Trading, Oregon Limited, tousala nou'nn avoy bann YNS Trading. Alor, ena plizier farmasi, Emasia, Purple Blue Medical, Labtech Medical, tou sa bann regilie. Bann konpagni ki regilierman zot, FTM, Advanced Healthcare, Proximus, tousala se bann konpagni regilie ki supply nou. Nou ti anvoy zot tou mail pou dir zot ki nou requirement. Sa requirement, seki nou bizin la, lakantite, li baze lor nou bann teknisien. Se pa mwa ki desid sa, se pa le minis. Mo fek pans enn zafer la. Lakonpagni Pack and Blister, li baze an Espagn. Nou ti bizin konfirme avek lanbasader isi ki efektivman sa bann marsandiz la pe vinn pou le gouvernman morisien, parski Lespagne ti an grann demann. Zot ti pe dir tou bann konpagni oblize inport zis pou Lespagne. Ou tou bann prodwi ki bizin res laba mem. Se a la swit de sa ki nou gagn konfirmasion ki sa pe vinn pou le gouvernman morisien. Pa ti ena konpetiter a sa moman la, pena lezot, okenn gro konpagni internasional ki finn manifeste? Personn, sa ki'nn vini, inn vini, sa ki pa'nn vini, pa'nn vini. Sa, mo dir ou, Ducray-Lenoir ti'nn dir nou li pou supply 10, ziska zordi nou supply zis kat, li pa donn lezot rantre. E sa bann konpagni la, zisteman, nou ti an peryod de konfinnman, pa ti ena avion, donk ti ena zis kargo. Kisannla ki'nn rezerv kargo, zisteman, pou sa bann konpagni? Be nou, o nivo Minister des Affaires étrangères, ki'nn fer sa travay de koordinasion pou get bann avion. Nou ti mem ariv enn etap, nou ti pe rod afret bann kargo. Bann avion, ki ti pou kout nou apepre 40 milion roupi kan nou get le kou. Me sa osi, sa bann la, apre enn lepok, dir nou, non, non, nou pa pou kapav, nou pa pou kapav konsider zot parski nou ena tro boukou demann aster. Sa osi inn arive. Parski ti ariv enn pwin kot Air Mauritius ti pe kapav amenn enn sertenn tonaz, nou dir, be, bizin ramas tou o pli vit. Sa osi nou gagn decline pou dir nou, non, zot pa interese. Enn tro ti marse pou zot. Ziska avion cargo refiz pou vinn afret enn avion pou zot pou vinn pou amenn marsandiz Moris. Parski zot ena demann atraver lemond. Enn kestion pou minis Djanapal. Wi. Fer mansion dan konferans de pres samdi ki ena bann problem par rapor a enn medikaman pou kanser ki pa pe kapav gagne. Me keski ena, eski zot resi gagn Wi, bien, wi. prestater, eski Nou'nn fini, wi, nou'nn resi gagn prestater. Le medikaman, nou pou gagn li an Turk. Bon, pou fer li vini depi Turk, li pou vini ver le 18 oubien le 19 se mwa-si. Tou sa se bann demars ki pe fer la, hein. Konvinki ki le general manager STC li pa antre dan enn sitiasion de konfli par rapor a tou sa prosedir? Bien dir, mo'nn explik ou. Mo'nn explik ou. E li, li finn travay, li finn bizin travay aswar, tou kouma dir koze. Li pa konekte osi avek POH? Non, me mo pa trouv kot ena koneksion. Me li konekte avek Tech World. Be, avek Tech World, mo redir ou li zame, zot dir so bofrer sa. Zame li finn supply STC, ni STC finn supply li, li ena aste kiksoz ek li. E si mem si li ti fer li, ti ena zis pou deklar so lintere. Zis lakonpagni li pa konekte avek le general manager de la STC, so procurement fer o nivo de lasante, li pa konekte. Non. Me selman, il se trouve ki, an dot mo la, dan tou le mekanism d'inportasion, zis avek Tech World, li al lor lalis lasante pou ki li pa Ou pe fer erer, ou pe fer erer. Ena plizier konpagni finn pas o nivo minister lasante, ki'nn pas o nivo minister komers. Pa zis li. Plizier konpagni. Mo redir, se enn travay dekip kot inn kapav, kouma dir koze, fer le travay, le travay. Ou pa trouv drol ki finn ena bann dimoun spesifikman ki finn benefisie de sa bann kontra la, par exanp, nou pran le ka de Vishun Mangroo, nou pran le ka de Hyperpharm, tou sa la ena bann lien politik deryer. Mo krwar mo koleg inn explik lor la samdi, li'nn bien explike kler. Me kifer nou pa koz bann konpagni ki pros avek lopozision ki'nn gagn kontra? Kifer nou pa dir sa? Sa bann la osi gagne. Par exanp, Non, me al fer zot lanket, zot koze, zot pe dir Quincaillerie inn gagne. Al gete avek ki li pros. Al gete avek ki li pros. Me nou pa'nn get ki dimoun, ki li pros, ki li pa pros. Le but principal, c'était de protéger la population. Le but principal, se ki nou amenn maximum de mask, de PPEs pou nou protez nou bann frontliners ek nou bann popilasion. Nou pa bliye, an 2007, 2008, nou ti ena enn sitiasion kot ena bann konpagni ki finn supply nou aster la, an 2007, 2008, si li ena supply. Mo pa anvi nom non konpagni, me mo le dir ki, a moman ou dan enn kriz, nou'nn fer li. Kestion pou minis, eski ena bann dimoun inn apros ou pou donn mask ek ventilators kado? Boukou. Mo kapav dir ou, Arya Sabha inn donn nou. Ena plizier dimoun inn vinn donn nou, inn apros le minister. Ena konpagni osi inn vinn donn nou. Nou finn pran. Bon, mo kone, me pa boukou. Forseman, kat ou sink konpagni, bann asosiasion inn vinn donn nou. Bann, ou kone, o term de volontarya, nou finn pran. Sa osi, si ou le, sa osi, mo kapav, mo pre pou donn tou lezinformasion si avek sa. Mo bien zafer dan peryod Covid, kot enn konpagni pe kapav supply. Kan nou al fer due diligence, dan 2 zour, marsandiz la finn disparet dan Lasinn. Nou finn gagn le ka kot minister pas komann, noumem nou'nn seye, landime dir nou, be, pena marsandiz. Parski bann lezot ti aste. Me nou deza deal avek back end minister avan. Mo redir ou li, avan nou pa ti ena Covid, nou pa ti bizin sa kantite marsandiz la, nou ti ena enn routinn normal. Laroutinn inn konpletman kase e nou bizin rant dan enn lot senario. Donk, pa fer okenn due diligence avan. Non, la question ne se pose pas. Ok? Wi. Enn dernie. Wi. Nou aprann ki Shakeel Mohamed pou lor Top FM tanto, avek sipozeman bann revelasion ki li pou aporte. Ki ou ena pou dir? Alor, premie zafer, si ena enn revelasion aporte, mwa, mo ti pou gagn sa, mo ti pou al CID, mo ti pou al lapolis. Hein, mo pa pou al lor enn, al fer revelasion, al fer, mo pa kone, mo apel sa sansasion ou piblisite. Mo al lapolis, si mo panse ninport kiksoz, e nou pre, nou anvi kone. Se vre ki si ou ena kiksoz, mwa, mo bien anvi kone, mo bien anvi kone sa revelasion, e piblik, ek zot zournalis, zot bizin kone. Se pa ler pou fer polemik, se kontigne. Kan, alepok, kan lepei pe pas dan enn kriz, zot tou kone, zot kapav imazine kan nou finn tann enn nou bann koleg, kan nou finn tann enn frontliner finn desede, kisannla aport sa, Mo panse bann dimoun koumsa, zot ti pe plis anvi trouv popilasion soufer. Zordi pou fer polemik lor sa nivo la, sa nivo de bases la, be sa apel ki ou ti anvi trouve. Get sa, mwa, mo psikiat, mwa, mo kapav veye lor de dimoun so panse, sa mo'nn fer pandan dezane, dezane. Kan ou amenn bann largiman koumsa, ou pe vinn montre ki partou ena problem. Li bon poz de kestion. Ou poz mwa kestion, mo donn ou tou lezinformasion. Me la, ti pe anvi montre dimoun ki, koumadir, nou, premie zafer, nou pa ti bizin amenn bann ekipman, nou pa ti bizin prepar nou pei. Premie minis, tou sa travay ki li'nn fer pandan konfinnman, zot kapav imazine toulezour, petet nou pa'nn fer li bien, be sa fason pe anvi vann sa mesaz a lapopilasion, sa montre enn dimoun ki vremem dan so la. Mo krwar Premie Minis ti bien dir, li so latet pike, mo doubleman dir sa, an term ke se kelkenn ki konn lapsikolozi bien, mo dir ankor enn fwa, se plis ki pike, se enn dimoun ki vremem latet pa bon, e lafason si ena bann informasion, mo ena seki zot esanze lor WhatsApp, tou sa. Se tre, tre grav, tre, tre kominal, sa fason zot amenn informasion pou dir sa, mo tre, tre tris. Mo dir zot fran, bliye ki kom enn minis la, hein, mo pe dir kom enn sinp sitwayin pou dir sa, enn nivo ki nou pe pase, kan ou get enn sertenn bann depite, mo pa le nom non, mo pa le fer lakominalis mwa, me se tre, tre grav. Si mo pe pans, nou pans lavenir demin, mo imazine, mo kapav dir sa pei la, li beni, ki li pa, le pouvwar pa dan sa kalite dimoun la so lame, ki zot ti kapav fer? Ou kone ki lopozision ti pe atann? Bann dokiman, bann lalis ki ou finn depoze o parlman, eski mank bann konpagni ladan? Par exanp, nou konpran ki Red Jewels Limited finn donn zot 100 000 mask, e ki pa lor lalis, seki ou'nn depoze o parlman. Mo pa kone, mo kapav dir ou sa lalis la, seki inn donn mwa, le finans finn donn mwa, mo'nn depoz tou. Mo kapav konfirme. Si mo dir, mo kapav konfirme, mo pou donn ou sa lalis. Mo pa ena problem, mwa, mo kapav donn ou tou lalis. Lopozision ti anvi ki nou pena okenn lekipman. Ou rapel, ti vinn dir dan parlman, ah, nou'nn gagn 10 mor, nou'nn gagn isi, nou'nn gagn laba. Lopozision ti anvi trouv santenn de mor pou kapav fer polemik lor la, pou kapav tir kapital politik. Me zot pa realize, si nou ti ariv sa ka la, nou ti pou ena enn dimoun dan nou fami mem. Mo pa krwar dan sa ka ki nou ete la. E ladan, fode pa nou bliye, ena dimoun pe krwar Covid fini deryer nou. Nou pe krwar parski nou dan Moris, nou pe marse lib, nou pe kapav al sipermarse, Covid e lwin deryer nou. Nou tou kone, nou tou swiv lasitiasion o nivo internasional. Covid e tre, tre lwin deryer nou e nou bizin kontign pran nou bann mezir de prekosion, nou bizin kontign protez nou popilasion ek nou bann frontliners ki pe travay. Ok? Mersi. Wi. Mo kapav dir otan, nou pa koumsa li, biensir. Me mo rapel otan ki li ti apros mo mem, si mo pa tronpe, li ti dir li ti anvi donn bann frontliners inpe bann mask, mo pa kone, mo pans pa 100 000 mask, parski li ti pou kone. Me li ti ale, li ti al dan lopital, seki mo finn kone, li'nn ale, li'nn partaze, nou pena okenn problem, hein. Si li'nn fer sa pou donn bann frontliners, mo pena okenn sousi de sa. Ninport kisannla ki'nn ale, li'nn partaze. Ou kone, a moman de kriz la, ninport kisannla ti pe ale, ti pe al ed bann frontliners, it was most welcome. Apre, kan ou ale pou al ed dimoun, ou pa tir foto pou fer kone ou'nn al ed dimoun. Kan ou al ed dimoun, ou al ed dimoun. Ok, mersi boukou. Mersi.